أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الصلاة ركنا عظيما من أركان الدين. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله القائل: صلوا كما رأيتموني أصلي. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا مشاهدي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kota wẽnnaam gũudum yita shɛtan wẽnga, shɛtan ning wẽnnaam sẽn diga n yiisa yʋlsgẽ wilg t'a yaa tõnd bɩ yetɩ d gãda n maand bɛ la d sɩngd d sõsga ne wẽnnaam yʋʋre, wẽnnaam la dũni yolsg bugdg naaba, wẽnnaam la laasr yols welgdr naaba, yaa yolsg sẽn welg n na n tɩ yols mumin dãmba tɩ d baood albark ne wẽnnaam yʋʋra d sõsgã pʋga. Pẽgda wẽnnaam pɛgd sẽn tigm yaa wʋsgo soab ning sẽn maan pʋʋsga wakat a nuwã t'a yaa zeng rao sẽn bɛdme n yi dĩinã zeng raadã pʋga. Pẽgda lame, d soeesda lame, d tabenda d sũurẽ n kõt sɩd ne hakɩɩka tɩ wẽnd la soab n tũudga n yaa soaba, n yaa sɩd soaba, tɩ soab sẽn tũud ne sɩd n paam tɩlgr ka be ralla soab-n-kãngã. A yaa yembrã pa tar lagm n taaga. D leb n maanda kaseto tɩ nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, b yaa Wẽnnaam yem-sõngã, yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma, b yaa ning sẽn yeela a poorẽ dãmbã pʋʋsẽ yã tɩ y pʋʋsgã alhaala yɩ wa yãmam nabiyaam tɩ n pʋʋsd to-to wã. Kota Wẽnnaam t'a pʋʋs nabiyaamã la a tɩlga ne a zak rãmb la a sahabse, la a maan b neemã la albarka, la ned woo ned sẽn pʋg bãmb ne malgr n na n tɩ tã dĩn-dolb raare wãnde fãa loogr poorẽ. D pʋʋsda gillã fãa n be b tõnd gesg zug woto lislaoongmã biir pʋʋsgo kot tɩlgr la yolsg la albark Wẽnnaam nengẽ n kõt taaba tɩ yaa segl sõngo la Wẽnnaam leb n maand d neemã tɩ leb n paam taab rũnnã d gafa zugu. Sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam min التكبير إلى التسليم كأنك تراها، للإمام المحدث الشيخ محمد ناصر الدين الألباني. Dala yaa gaf kãnga la Wẽnnaam leb n maand d segl sõng tɩ le paam taabã zugu tɩ yãame moarã sẽn kõ vẽenem ne wakat n nuwã la naafɩd dãmba nabiyaamã alayhi salatu wasalam pʋʋsgã woglem alkal sẽn da yaa to-to la sʋʋd dãmb ninsba b sẽn da karem wakat fãa zugu dal sõsg sẽn looge moarã kõ vẽenem ne rẽ la dũnna b waa ne baabo tɩ baab kãng yaa sẽn wa n na n kõ bõe vẽenem ne wɩtra. Wɩtra nabiyaamã alayhi salatu wasalam da pʋʋsd wɩtra to-to tɩ sã n yet tɩ wɩtr me wilgame tɩ me yaa pʋʋsg kõbgo n yi naafɩd dãmbẽ a pa wa a pa faril yaa tɩlɛ ye la bãngdbã jamhurul ulamaa bãmb yeelame tɩ yaa sunnatun muakkadatun, t'a yaa sũn sẽn yaa sũn kɛgenga. Wɩtra yaa sũnna n yaa sũn kɛgenga. Hadis rãmb waa zugu Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam n togse wala hadis n deeg yi Sẽdna Ali nenga. Nebiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ wɩtrã a yaa bũmb sẽn yaa wajiba ne l'islam buudã fãa tɩ bãngdbã yeelame t'a wa wujub n la kɔ bɩ maana yaa sũn sẽn yaa sũn kɛgenga. Nebiyaamã ka tol n basa b vɩɩmã gill ye hata wa tɩ tã wa voyage weoogo naafɩd dãmb sãn na bee wẽn tʋm-tʋʋmã sẽn basde la wɩtra yaa nabiyaamã duumã zugu. Sũn dãmb nins me sẽn wa tɩ nabiyaamã tabenda a zugu t'a yaa sẽn kẽngã bãngdbã yeelame tɩ lislaam wa tar yigsg ne la lislaam wa tar kʋɩʋng ne a tõe n yɩ sabab n mong Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam sugsga alkiyoom daare. Dal ka yel sẽn yaa yel-bil ye. Dal wɩtrã yaa a wakata sɩngda wakat bʋgo a sɩngda sãaf poore, wɩtrã sɩngda sãaf poore, sã fãa n pʋʋs sã bala tõe n pʋʋsa wɩtre la bãngdbã bʋʋ nonglem tɩ b pʋʋsa yaoolem dẽ sẽn mik tɩ fo sã yaa ned ninga Wẽnnaam maan f segl sõng tɩ f yigd yong n pʋʋs n naafɩla bes base wa tog n pids wɩtrã tɩ yẽ na n pag pʋʋsga. Wala wɩtra me la sã mik tɩ fo yaa ned ninga tɩ gõeem na n wils lame mas yaame yel-ka tɩ f gãag kõom wakat bala bɩ kell n pʋʋs wɩtra la f yaoog n gãane wɩtra me. A rakat dãmbã sõore, bãngdbã yeelame t'a rakat dãmb tog n yaa wʋsgo, yaa rakat dãmb piiga la a yembre, yaa rakat dãmb piig la a yembre. A rakat dãmb sẽn wa n tog n paoodẽ, yaa rakaar a tãabo, maa rakaar a yembre. Wɩtrame, pʋʋsgã alhaal me, fo le tõeme n pʋʋse wala rakaar a yiibu, safe la wɩtr masã. Rakaar a yiib n zĩnd maan t'a yaa ning sallem, yik wã ne rakaar a yembrã. Maa fo pʋʋsa rakaar a naase, ning sallem, yik wã ne rakaar a yembre. Maa pʋʋsa rakaar a yoobe, yik wã ne rakaar a yembre. Maa pʋʋsa a nii, n wa ne a yembre. Maa pʋʋsa piiga, n wa ne a yembre. Kazalika wa fo leb n tõe n pʋʋs rakaar a tãabã vugre, n wa zĩnd yaoolem rakaarã bala. Mas tõe n pʋʋsa a nuwã gilli, wa zĩnd yaoolem rakaarã. Dall a pʋʋsgã kayfiya wã me leb n yaa woto. Kazalika wɩtrã, sʋʋd-dãmb ninsba, nabiyaamã alayhi salatu wasalam da karemdã pʋgẽ tɩ b sãn na n pʋʋs wɩtre, la mõrã sẽn na n kõ vẽenem Wẽnnaam sakrã poore. Dal yeelame: kaana sallallahu alayhi wasallam, tɩ wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam yɩɩme yaqra'u fi raka'ati l-ula, n da karem bõe rẽenem dakaarã tɩ b sãn da na n pʋʋs bõe wɩtrã. Nabiyaam da karemda rẽenem dakaarã sabbih isma rabbika al-a'la. Sabbi la nabiyaam da karemda surat al-a'la la wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam da karemda, yaa sʋʋra sẽn tar aya 14. Wẽn tʋm-tʋʋmã ra karemda yẽ. Wa fi thaniya, tɩ b yiib n soab rakaarã masã qul ya ayuha alkafirun, qul ya ayuha alkafiruna la Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam da karemda sẽn tar aya yoobe. Naam. Wa fi thalitha, rakaarã n paasd tãabo qul huwa allahu ahad, qul huwa allahu ahad la wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam ra karemda, yẽ me yaa sʋʋra sẽn tar aya a naase. Wa kana yudifu ilayha ahyanan, nabiyam da yɩɩme n paasdẽ kul huwa allaha, kul huwa allaha yaoolem dakaarã. Rakaarã tãabã m karem kul huwa allaha alham korengã poorã, b yɩɩme n da paasd yẽnda wakat ninga qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. Ra yɩɩme n min tõe n karem sʋʋr bãmba n paase qul a'udhu bi rabbil falaki la qul a'udhu bi rabbin nas, tɩ bi rabbil falak yaa sʋʋra sẽn tar aya anu, tɩ bi rabbin nas yaa sʋʋra sẽn tar aya yoobe. Wa marratan, vugri raara yembre, kara'a fi raka'ati alwitr bi mi'ati aya min annisa. Nabiyama alayhi salatu wasalam pʋʋsa bõe witra vugri n karem aya koabga, karem aya koabga n yi suratu nisa, yi suratu nisa. Na'am. Wa amma raka'atani ba'da alwitr, wa amma raka'atani ba'da alwitr fakana yaqra'u fihima iza zulzilat al-ard zilzalaha wa qul ya ayyuhal kafirun. Na'am. La rakara yiibu ninga wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam n da yɩ n da pʋʋsdẽ wala b sãn mi n pʋʋs wala bõe wɩtrã n sa poore bala, wɩtrã la pagd pʋʋsgã la wala b sãn mi n pag wɩtrã pʋʋsgã poore wakat ninga n miime wa yik n na n pʋʋs wa rakaara yiib n paase. La yẽ ka le yaa wɩtrã masã, yẽ lebga naafɩla wɩtrã pʋʋsg poore. Yẽnna wẽn tʋm-tʋʋmã alayhi salatu wasalam yɩɩme n da maan wãna tɩ bãn da na n pʋʋs wala bãmba a pʋʋsdame pipi rakaarã n karem wa zaazulle, yiib n soab rakaarã n karem wa kul ya ayuhal kafiruna. Naam. Dal yaa wotone, dalle yaa sẽn wilgdi tɩ wɩtrã pʋʋsgo a yaa sũnna, yaa sũn kɛgenga, a yaa sũn yaa sũn kɛgenga nabiyaamã sẽn duumã pʋgẽ, n ka tole n maan wãna, n ka tol n bas ye tɩ ka rɩt ne wala lislaamã tɩ fo leb n yɩ ned ninga n na n yigsi wɩtrã pʋʋsg ye. Naam. Amma yaoolem koɛɛgã morã sẽn wa ne wilg tɩ rakaarã yiib ninga wẽn tʋm-tʋʋmdã pʋʋsd bõe wɩtrã loogr poore, wɩtrã loogr poore, bãngdbã yeelame: sabatat hatani rak'atani fi sahihi Muslim wa ghayrihi wa huma tunafiyani qawluhu sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhira salatikum bil-layli witra. Tɩ yaa na n ges rakaarã yiib kãnga, rakaarã yiib ninga sẽn da pʋʋsde wɩtrã loogr poore. Yãmb na mikame tɩ rakaarã yiib kãnga a yaa bũmb sẽn tabende n be Imam Muslim sahiha pʋgã, bɩ yaa hadis n wa n tabend la zẽng n pa bãmba tɩ yaa rakaare tɩ nabiyaam da pʋʋsdã lame. La yãmb na n ges pʋʋs kãnga. A ka ra yiib kãng pʋʋsgã. Ne nabiyaam koɛɛga sẽn yeele maan y yʋngã yaool n pʋʋsgo tɩ yɩ wɩtre. Da lema n na n gese a wala ra ka ra yiib kãnga a yõsgda ne koɛɛga kɔa ba fasem bɩ bala yeelame tɩ yãmb pʋʋsd yiib yiibã maan ne pʋʋsgã yaool n pag ne bõe rakaara ne wɩtre tɩ le tab n tɩ wɩtrã poorẽ wẽn tʋm-tʋmdã le pʋʋsda rakaara yiibu. La rũndame tɩ ka wɩtrã n pag pʋʋs sãn na n gese koɛɛgã sẽn yeelã ne bõe ne tʋʋmdã yaa wa yõsda taaba. Yaa rẽ n kɩt tɩ bãngdbã yeele tɩ وقد اختلف العلماء في التوفيق بين الحديثين على وجوه لم يترجح عندي شيء منها والأحوط تركهما اتباعا للأمر. Rẽ n kɩt tɩ Sheikh Mohamad Nasiruddin al Albani a yeelame tɩ bãngdbã tara yõs taaba, bãngdbã tara yõs taaba hadiis rãmbã yiibã zugu. Hadiis ning wa n tabende tɩ wɩtrã pʋʋsg poore wẽnd tɩ tʋmda lebd n le pʋʋsa rakaara yiibu tɩ b sãn na n pʋʋs rakaara yiib kãnga b karemda إذا زلزلت الأرض la b leb n karem bõe قل يا أيها الكافرون. La hadiis ning sẽn wa n tabende n be Imam Bukhari la Imam Muslim gafẽ wã tɩ wẽnd tɩ tʋʋm yeelame tɩ maan y yʋngã pʋʋsg yaoolem tɩ yɩ wɩtre. Dal wilgame tɩ yaa goamã yɛla a yiibã yõsda taaba. Dal bãngdbã baoome n na n tigme n na n wã ne koeesã yõsa taaba sẽn na n modge n tigim hadiis rãmbã a yiibã ne taaba n paam yiib zĩig kɔa. Rẽ n kɩt tɩ Sheikh Mohamad Nasiruddin al Albani yaa hadiis mo-kẽengã a yeelame tɩ bõe لم يترجح عندي شيء منها moẽmbã koeesã gilli yẽ pa yã koɛɛ sẽn yaa ko-wilga yẽ na nengẽ wilg tɩ b maan yao la b maan wãnde والأحوط la sã yaa bãmb nengẽ gũusg yĩnga تركهما اتباعا للأمر yad bas rakaara yiibu sãn pʋg wɩtra bal bɩ d basɛ pʋgbo ne nabiyaam segl la wa segl la yeelame tɩ maan y yʋngã yaoolem y pʋʋsga yʋngã yaoolem maan tɩ yɩ wɩtre bɩ d gãd yẽ la d basa diin wa n tab n tɩ b ra pʋʋsda rakaara yiibu wɩtrã poora. نعم، ثم وقفت على حديث صحيح بأمر يأمر بالركعتين بعد الوتر فالتقى الأمر بالفعل وثبت مشروعية الركعتين للناس جميعا، والأمر الأول يحمل على الاستحباب فلا منافاة، وقد خرجه في صحيحة والحمد لله على توفيقه. Rẽ poore mora yeelame tɩ bãmb wa n lebg n yalsa hadiisã yembr sẽn malge bãmb vɛɛsgã pʋgã bãmb lebg wã yãnda bõe hadiisi sẽn tabende tɩ hadiis kãng tabendame wilg tɩ rakaara yiib ninga sẽn sɩda pʋʋsd wɩtrã pʋʋsgã a yaa bũmb ninga sẽn tabende yãmb pa ne dal wilgame tɩ nebiyaamã tʋʋmda ne nebiyaamã koɛɛgã sɛga taaba koɛɛga la bʋgo koɛɛga la b sẽn segle maan y yʋngã yaoolem tɩ pʋʋsgã yɩ bõe wɩtre yẽ yaa koɛɛ sẽn tabende b tʋʋmdã masã la bãmb mengã ra pʋʋsda rakaara yiibu sẽn wat n pʋʋs safɩ la wɩtrã poore dal bãmba sɛga taaba dal wakat kãngã وثبت مشروعية الركعتين للناس جميعا dal wilgame tɩ seri pʋgẽ wilgame tɩ tabendame tɩ wɩtrã poore wẽnd tɩ tʋmdã pʋʋsda rakaara yiiba yẽ yaa bũmb ning sẽn tabende. نعم, la yaoolem la rẽenem koɛɛgã yẽ wilgame tɩ yaa b sẽn bʋ nonglem kɔa maan y yʋngã mondo yaoolem pʋʋsg tɩ yɩ wɩtrã yaa bũmb ninga b sẽn bʋ nonglem moẽmbã n kõt vẽenem wotone wã wilgame tɩ sõsga pa neb sẽn pa karem bal n gɛta ye neb sẽn yaa karen-saam bɛd-bɛda yaa karemdba n be émission wã gesg zugu wala sãnda me sẽn yaa wama me taaba pa kareme n be émission wã gesg zugu n kɩt tɩ wala sã wa ta yelle masala n yaa moẽmbã me sẽn nidg pãng n kõ koeese tõnd me yɛlsda a zugu n kõ moẽmbã koeese pa tõnd dẽne n kõ vẽenem ne moẽmbã rẽnna Wẽnnaam sakrã loogr poore tɩ n wa n data lebgdame n leb gaf rãmbã wã Wẽnnaam sakrã poore dal wãnde n yaa bũmb ning sẽn tar tõkre ne wɩtrã morame sẽn paas hadis kãngã wilg tɩ wẽnd tɩ tʋʋmrã pʋʋsda rakaara yiib ning sẽn wa tɩ maanda pʋʋs wɩtrã sab yikdame n pʋʋs yẽnna wã yaa pʋ-peelem la neer daabo ne lislaambã zãma Wẽnnaam sakrã poore ka rẽ wa togs moẽmbã sãn na tara koeese yetɩ wala wɩtrã pʋʋsg poore naafɩl ka le be, naafɩl ka le be. نعم, ma wɩtrã pʋʋsg poore fa sãn ka gũsi f ka sõm n le pʋʋse bõ y yaa koees n pa tabende, y yaa koees n pa tabende. Yam ba tɩ fo sãn kẽeme n na n gãande n pʋʋs wɩtrã n gɛt tɩ fo nina kʋɩ tɩ goẽem ka tar fo tɩ fo yik n dat naafɩla. Ka be nemda paga ne wɩtre, fo lebd yikd n pʋʋsdã n bala. Koa y bud ka be, yikd n pʋʋsã n bala. Naam, wɩtrã yembre n pa tõe n pʋʋs yʋnda yi, yʋ wɩtrã yiibu, afwan, yʋ wɩtrã yiibu n pa tõe n pʋʋs yʋʋn yende. Wala, amma wɩtrã yembrã fo sẽn pʋʋsa to-to, wɩtrã poor fo sẽn dat naafɩd dãmb to-to, fo tõe me n pʋʋse tɩ yʋngã sãn ket Wẽnnaam sakrã poore. Dala d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasd fa-sõngo la a paasd segl sõngo sõsgã pʋgã sẽn zemse Wẽnna kõra yel-sõmde tudg rũ wa n kẽbd kota yaafa Wẽnnaam nengẽ. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.